Inam miteu jah dinga thu khoh khoh seikhomna ding phat pha nahin gon u hi kei jong kipah um kasa lheh jengin ahi. Amasan tuchung gal um ding hi ahung kisei tan, Doctor Grace in ahung sei phat chun ken jong March tarik 8 ni chun Peace Ground a Meitei ten gal a eibol diu ahitai. Pa Pathen in asei vang chu ahile, Nuparchi through a asei chu ahile, gal hi, nahon gal nabol uva ahile, na in na lou joh jong leu chun, koiman nakijol lou diu. Midang in gal ana bol le, keiman kahuh ding ahi, ana tisa ahi. Chuti ahi jeh chun, March tarik 8 ni chun Peace Ground a mipi kakhom in, gal um ding ahitai, hijongle Pakai koma chamna neisempeh uvin tiu te, ti hi kana phong in, Elvis Nehlal jong Pathen thua houlimna ana kineisah in. Chujou chun khatvei sese chu min hethem ponte katin. March 13 a pat hapta khat hi Molnom Community Hall a akimansah kit in. Chujou phat chun Vengnom Community Hall a hapta khat ding program, taokhomna program kana gong in ahile, hichen upa khat ahung in, eimi ho Biren koma police official hon, PS Haokip hi Biren in kamat ding ahi tin, potdoh in ahung ti tan. Hiphat a chu kei jong kache a, South East Asian gamkai a, Thailand, Cambodia ti lah a kaga um. Le hilama gal kipan ta, tava atan. Hichun ken jong, ol ol in kahung kigong in kahung in, May 28 ni hilai kahung lhung in. Kahung lhun nikho chun Pakai Pathen in na gal bol ding dan gift napeh tin kaga kilah in, nilhah jong chun eikou kit in kaga che kit in. Ahinla gift tamtah Pakai Pathen a kona lhamonsahna ahiloule panpina kamcheng ho kajah jeng vang chun gal ahi jeh chun akimom thim thei pon. In mun khat, crore khat in kajoh in, bat le tham phabep kapen, adang chu gollhang ho mun tina akihoppi in. Ahi jeng vang chun ima kham jong chu ahi chom deh pon galpi ding chun. Ajeh chu Meitei ho chu eiho sanga thingnoi jong UNLF, PREPAK, KYKL, EPP ati vang 10 val um ahiuvin. Manchah a ho a ho ahiuvin. Chutobang chun mun tina chun eihin kap tauvin, Pakai Pathen koma taona kimang jingin. Ahinla thil hi dei bang a chalha thei pon. Ahoi jongle, KNO le UPF in Delhi a chun government a kihouna September tarik 1 ni chun UT with legislature, Pondicherry type of UT ding ana kisubmit. Hiche phat chun UT chu akimu a la ji ji um tante ti chu kana gel in. India government jong chu agon ahin, aseidoh lou vang, 18 to 22 special session akouvin, parliament. Th Muivah jong Hebron a kon apolha uvin, Delhi a thum vei jen akihoupiu. Adan khu amaho jong khun um a le Naga lang jong khu UT khat, eiho Kuki Zo side jong UT khat, pe ding eiti dan u ahi. 18 to 22 akihou uva, imacha machal lou phat chun, kalung na behseh in kei jong evangelist teni koma kache in. Tuni lha nei taopi lhon ding, kei gal bol a che ding kahitai. China te kaga kou ding kati chu. Ahile kei, 7 kina kaga lhun le amani ana potdoh lhon in. 7 le kei lang ahung lhung lhon in. Amani, tuni lha thuphon bon umlou ding nahung e ti lhon in. Ahipoi, thuphon jong kangah jou tapoi. Kei jinga China che ding kahitai. Nangnin nei taopi lhon ding. Ibol ahitai, eibol lom lom, kathang atom behseh. China lengpa jong ahung a le ana sei lhon in lang, ikithopi hen lang China ten North East hi abon a suhchim ding. Kanam mite umna sese hi kom kom ahi ti kasei ding, chuvo chuvo ikivaihopsah diu. India government le Manipur government eibolnau hi kathang atom behseh in, kalung ana behseh in kalhase. Hijeh chun, kagam u hi abon in North East hi suhchim u tiuvin. India in ibola eihiti bol u ham iti ahile, Kuki te gam thinglhang noi a hin platinum, white gold amin. Hiche kilaitoh uva ahile, leiset chunga ahao pen third richest country hi diu ahi ti adel u. Amite thachai ding, hiche white gold hi, platinum hi kilah ding ti ahi. Hijeh chun China hon ta chun neihuhdoh uva ahile, hiche go hi akeh khat 50-50 a ikihop diu, kati chu. Ahile, China lengpa chu ahung tah vah tan. Ha chu ken jong jangpan a kasei ta chu. Na sepai ho ding solpi uvin lang, kagam u hi North East hi veichim u tin. Kamite umna sese kakou ding, ijat chu nei kivaihopsah diu. White gold, platinum kiti hi, ilahdoh diu, 50-50 a ikihop diu ahi, kati le. Hichu nangho Pathen in bol thei keihon thu kanei pouve, eiti ve to. Ahile, che pai ta, kache dai tai, ti phat na. Henge nadam in keihon phatthei ding pon, kati kho kho kei pa chu. Nangho keihon phatthei kabol thei poi. Ati kit nalai. Ahile chu jong a chu Pakai Pathen, tulai a lhakhat jou chang la hung na cha chu. Phat kino ham, ahilou le kei jong che dat mo ti ham, che dat che ta man de ti ta. Pakai Pathen lhagao hung pai chu. Hia Pakai Pathen eihoupi chu kidang tah ahi. Aman asei chu, nangho thumgam chu neochat bou ahi. Ken lentah kapeh gon ahi. Nang dinga hikom ahi front line. Hikom ahi na galsatna ding. Hikom ahi na politics bolna ding. Mun dang a um poi eitipi chu. Aphat na chu September 22, 23 September, aphat na September, October, November, December, January, February. February 15 nia hung a chu, kamipa hin sol un ati. Kakihei lele. Evangelist Manhepa nang nakou chu ati phat na kache. Kakhut a sana kapeh chu. Hiche gal hi, hiche gal jona hi nakhut a kapeh tai. Michael Vantil in nasatpi ahin, hiche gal hi nang khut a gal jona kapeh tai. Eiti chu. Ahile, hiche phat na chu, isei ba bang uva chu, thungai ta chau kam. Ahile, ningkum 2025, December 30 a, na, 31 ni, ahung na chu sei ta chu. Kamipa nagalte hoiya um tam, kei jong hepa um tapoi. Kajot phei, koma, dil jua ka tao a. Nangin nagalte him le thal jong nadal pon. Nathipna, nachihna jong nadeh pon. Naga ho chu tamtah nakisun chu na. Tua kisun lou, khat chang kadonbut lou chu. Nachihna, nathipna nadeh pon, hikoma lhilong a keima neibel nahi. Kalung alhai in. Nagalte hatna sangin, ale thum hat jon pa, kamangcha ta ahi ti chu. Ahile taba, ningkum December 31 a kon a chu. Tuni chan gei Meitei ten, ta Naga ten akap gei a, na Meitei ho mong mong eiho chunga meichang chang khat jong akap ta. Biren ki resign, PR hung hi, ta, aman man a tai. Thil um chu. Ahile, langkhat langa chu, gam thu jong chu, eiseipi kit chu. Gam thu chu, ahile hung kit na hi, mipi lah a chu, dohnom einei e ta. Hepa, nangho thum chu neocha ne natin UT boi a na. Ken lentah kapeh ding nati le, Manasseh country chu neipeh ding tam. Manasseh thu a kahung ahipoi. Mipi pet jong einuisan u. Ahile akin a hung a chu, dohnom einei ti kit pan. Hepa state neipeh diu hitam kati le, state jong napeh ponge. Ahile, state sanga neo chu UT ta, ipi ahi ta ro kati. Ahile, ahung kit na jong aman sei ta chu. Kanam lhen, Israel te jong chu gamtep kapeh ahin. Nangho hi, tahsa a kanam lhen ti jong ho. Nangho hi lhagao a kanam lhen nahiuvin. Hijeh chun nangho jong gamtep kapeh diu ahi. Step thum navah uve chu kal thum. Ahile hiche khu taona kiman le hung phat le step khat najou tauve. Hung kiphat le nina. Ahung kit na half step chu thum vei eisei sa uva. Nachop khup bon uva ahitai, najou tauve eitiu. Khat vei hung ahi. Ahung kit na chu eiphonpi diu hitam kati hi chu. Ahita chu kangau le, ipi asei. Tun napeh u leng nagam u hi, nakipah behseh uva, nama ta, nalhagao mangthai ding. Kei hi, kahenga nahung nom lou diu ahi. Kahen ahi. Hijeh chun, Aijalon le Gibeon a nisa lhathah tuhtang pa chu kei kahi. Chomkhat katuhtang ding. Ati ta. Ati ta. Ahile, ahung kit na pat na chu lhagao lama imachal diu, nagam u sutheng un, nangho kisutheng un, ti lam hita chu. Hita chu hung chi chi a, Pakai Pathen hin. Ahi chu abul a, first 28 nilhah a, gift ni pia khat chu ahile, navaihopna gam jouse, navaihopna gam sese, kahuhbit ding ahi ti chu ahin sei ta chu. Ahile akal a jong chu, ipi asei em tile, napu napa uva mun thum a kou phat ahi. Mun 10 a kabepeh diu ahi ati ahi. Ahin nangho kisutheng uvin ti ahi. Ahile hiche hin, eiho ingong kai uvin. Aman hou lamkai ho hung uvin. Haosa ho jong hung uvin. Hou lamkai ho lhagao mangthai ding nangailut pouve, haosa ho jong nagam u. Ken kapeh hi khochaga ho ngailutna nanei uva, nakhochaga te, nakhohsah diu kadei ahin, nakhochaga ho nakhohsah pouve. Nakilose uvin, nanghon nakilamdan nan nagel uvin, ken free a kapeh nahi pouve. Taho jong apho chu. Chule hou lamkai ho ati. Ahile, kei kahung lou vanga chu, kholama kama pat na chu. Nam gollhang ho chu mi ana kikhom uva, ana kap uva, ngaidam athum uva na. Nam gollhang ho chu ahouset thou chu. Nam a dinga natong nahiuvin. Nangho ding sese din nakisah uvin, lou nakicho uvin, ibola. Nanam mite huhna dinga hem le thal meichang. Tunia chu inalo diu ham, ati jeng ahi. La na houset u. Kei lhuna jong chu Pathen lungsetna langa lamkai ho hi. Thingnoi lamkai ho ting kati. Atamjo hin kanung nunga jui uva, hitia ho kitao khom a. Chuti ahi jeh a chu Pakai Pathen hin galmun a eihuhdoh u. Ahilou le taona kiman. Nilhah khat didi chu, jan khat didi chu, kidang tah chu, galmun hung kitol jeng hiche va chu, mun li a hi gollhang um. Hijongle, meichang khat in 50 nga ham ijat jan ham bou adei hi jan a mun li aum vang a chu. Meitei ho chu, gari aja aja hung kitol ahi ti chu, hiche Sugnu kot hi kati ahi. Ahile chu phat na chu gollhang ho kap gam ta, hung jam diu hitam. Ka meichang mun kap chai jongle, amaho jong itha chai thotho diu ahi. Thuphon um pet ta ahi. Chua chu, evangelist pa chu taopi un. Phone chu alia on uva, evangelist pa chu ataosah u le. Atao chai phat na chu. Dong un ahin, gollhang ho chu phone a chu kadoh u le. Ache gari chu jat hung chu. Akile hi min anung che ngam tauve. Ahitobang pi a chu, amun amun ahitobang a chu miracle na kidang tah tah Pathen mapuina um ahi chu. Chutobang ahi jeh a chu, hi koma ka um khu adih e, kati chu, Pakai thungai a, hijeh a chu KCLF ho lamkai thum ve tah ka koma hung. Hung uvin lang hiuvin, kati tahsan akilou poi, akitoh poi. Ibola na tahsan lou ham. Ajeh chu hiche a khu gao thu kisei jong hilou, mang jong hilou, prophecy jong hilou, na unknown tongue jong hilou. Ei pao a lim gei a kihou ahin, nahung diu, nangho theologian neiuvin ipi ham adih lou ho chu, nangho tahsan toh kitoh lou, nadoh diu, adih poi na ati ahile. Adih ahile, jing a pat na thakhat na kikhom khom diu. Adih poi na toh kipohdoh jeng uvin. Thuphon pa jong, evangelist nu jong, kei jong tamtah beh kasei chu. Ahivang koiman hung photchen lou. Ahung photchen lou ho khun gal a kon in dem ji ve tau. Hichu hin tin. Hia hi, tu phat ni Pathen lungsetna, gam le go chu imu phat u ta chu. Ahivang a atahsan ding kilom ho, ho lamkai ho le haosa ho hin ipi agel u pa. Athingnoi chang chu ahile, ihet ma bang uva chu, agollhang ho chu front line a ma, akap jeng lou ahile, mi hung lutna, inam mite jouse min that chai ta dinga. Ahi chu akihet jeh a Pathen koma kitao ahi chu. Lungthim pumpi a. Ahile haosa ho le, ho lamkai ho hin, kinepna, ipi ipi anei nalai u khat ham. Amaho kipe theng thei lou. Chuti ahi jeh a chu hitobang a ikiu. Iche seidam. Ithil mu diu hi gei ahi chu. Hiche ahi jeh a chu. Tuvang hi kum 3 jong lhing ding ta a. Jani dunga hung chu gal a khoh be ning dan jong kihet tan tin ahile tuna ka paodoh bou chu. Chuti hi henlang le sei jong kasei nom hi ana. Pathen thu ahi jeh ahi. Thipbeh in inam a dingin kitao hen lang pan kila na hen tia hi koma khu. Chat chat lou lou a, thusei lou a. Gam mun tina che lou a ka um ahi ti kasei nom ahi amasan. Ahipi chu nang jong le, haosa ho jong chu, henge, Kangpokpi district a kona lamkai jouse hung hiche Kuki Inpi a lamkai ho, hilanga civil society a lamkai sese hung uva kei koma hi. Kangpokpi lang mi ho jouse Churachandpur hung lhung gam tai na. Nin le solpi uvin ahung ti chu. Cha, khongai trim ta ni thum jou a hi kasol ding dan chu kape chu. Kan le sol ding ahile haosa ho sese chun. Khucha ka ho hi, na gam u akeh khat. Akeh khat na lheh lha diu, akeh khat ni mipi te chang ding. Mipi hong chu acre thum thum li li a chan so kei ding. Hichu agou hita ding. Koiman lah bik thei kit talou ding. Khosunga jong chu in mun permanent a na chan diu. Hichu chu soi sign ni kai so kei diu. Chule kho jong cheng lhom behseh uvin, kho li kho nga ham, neo behseh ho kho 10 ham, kho khat na im diu. Hitia chu khosung mi ho chu chanvo chu anei soh kei phat le, thingphung pha pha, theiphung pha pha hin tu uvin tin, melei, ijakai, kihol uvin tin, igam u chu pilhing ding ahi. Haosa khat chu custom neite ahi jeh u chun, agam akeh khat vang chu haosa chang nalai hen lang. Mi tamdan haosa subei jeng da ti chu apha poi. Hijongle hitobanga chu nan sem teng ule, koi kho ho chu hoilai relief camp a um am ti chu list nin pe uvin lang. Kin gollhang ho sol ing katin, ahilou le akhohna keima tah houlim ing katin. Nanung che ding u, hitobang chanvo nanei diu ahitai tua apat na. ti kaseipeh ding. Khuti lou ahile, koi hung nung dam. 92, 97, 93, 97, Tangkhul gal chun, tamtah, khocha ga ho hi ajam uvin. Abang akhoa nung chet ahilou le, ahet soh kei uve tai. Gam kichu hi haosa ding a bou ahi. Khocha ho ding ahipoi ti min ahet gam hiche a khopi lah a hin bel uva, i khosung ho khu, heu gam ahitai, mi lhom chacha bou cheng gam ahitai. Chai haosa jong nahet them ding u, lamkang nahet them ding u, i kihop soh kei ding u, kingailut a i chenkhom theina diuva chu, mi lham in jong chanvo nei soh kei angai e. Ti kana seiyin. Paper chu present kabol a, aban ban a chan vetkhom diuva chu kagon chu ahin. Chule, hinge, thingnoi mi khang ahi itiu jong chu adih in. Katina chu Delhi a hin khatvei chu KSO le Inpi ho chu akiboi jeng uvin. Chuche chu kaseina chun KSO president jong chu nang hin lang, Inpi president jong chu nang hin lang, ipi ham khat jong chu nang hin na. Ipi lang jouse chu nang hijongle chun, mi khat sese nang hijongle chun, ima hi chom ding pon nate. Ajeh chu, i gam u chu, i leiset chu eiho ahi nai. Ama kivaipohna eiho ahi talou ahi. Hiche a chu, i changtum uva kivaipohna ding chu, kadel jeh a, kum hijat ni na katoh ahi. Kati banga chu. Tunia jong eihon, ga gel le hen, thingnoi mi ho le, iti chu, di behseh pon tin, chule khatna chun, MLA ho jong i tetsah u la. MDC ho jong athanom uvin, ahile MLA ho didi chu tu chungin amaho penpen ahi boina hin sem hi. Kitet dasah lou hi, atet uvin, chule tu chunga separate administration dingin lekha apelut masa pen uvin. Akhuti ham akiti ahile, tua separate administration thum ding angaichat pen ta, ki resign ding chu amaho chu la. Ibola deputy CM akila uva, ibola MLA khat chang ki resign lou ham. WhatsApp dunga kimu adang ho bon chun government servant jouse ki resign hen ati ahi. Government servant ho chu ki resign thei lou ding ahi, angai nai pon ahi. Ahivang MLA ho chu ki resign uva ahile, kit pat uncontest. I son to kit diu chu la. Ibola tu hichan gei boi lai ta amahon deputy CM kila loi. Ahilou le, minister ding kichu la lau hi bou chu asung uva hi. Hiche tabang ibol jeh uva, namdang hon in einoise u hi chu. India government talk jong chu serious jou lou hi chu kati. Hia nasatah a hiche MLA ho, MDC kisen hung thanom kit nalai uve. UNC a kihou a Naga hon kihon vang katetsah lou ding ati pa na chu. Aphai, Kuki Inpi ho, ipi nagel uvam. Gangtan sohdoh loi uvin nalunggel u. Kati a, kano thona lai chu. Hiche khu ahin. Hinge kipah tan Kuki Inpi ho jong chun MDC election um thei lou ding. Angaina jong ahipoi. Kum chu jan a ibolsah tauva, tua kum keh dinga election, selection bolsah ding tiu chu. Hitabang chu ahin. Hinge koima chu akida pon, MLA jong itetsah uvin, MDC jong adan dih dungjuiya, ama itetsah uvin. Chule, vetang ho civil society ho, Kuki Inpi ma, ITLF, CoTU, EPP tiuva tua KZC, highest apex body tiuva na. Uma, koima kikham pon ahi. Kati nom in. Ahinla, free tah a ninglhin tah a icha thei lou nau hi. A government post eu hilou chu. A government chu idal lou chu na. Hiche jeh a chu, kum ijat hi, namna hung kitong ahin. Pathen lungsetna chu imu tei diu ahi. Lungneo pou te. Hikhat chu tricky chu. Abul a pat na chu Manipur state keh thei lou ding ti hi ana sei u chu. Hijeh a chu tu chunga SoO agreement athah a kikai a chu. Achunga chu amaho lungdam theina ding bou hi chu. Amaho lungdam theina dinga Manipur state keh thei lou ding ti pa chu kisun a na. Ahivang anoiya sentence a chu lhingsel a seidoh chu. Ipi asei ham itile India Constitution danbu dungjuiya na. Hiche settlement khat. Settlement khat chu phat kitep sunga kichai ding ahi kiti hi chu. Negotiated political settlement. In time bound manner. Hichu kati, hichu. Hia chu, Meitei ho kilhem chu number one a khu. Hichu chu, Meitei ho nahet jeh a chu, hichu chu, Manipur state keh thei lou ding ti a chunga kisut jeh a chu, Meitei ho phai jong chun kipa thu ahin sei loi cha lou chu. Ahivanga chu, anoi langa chun atha ta chu, anoi langa chun. India danpi dungjuiya, kihouna dungjuiya chu kisei chai ding ahi kiti hi chu. Ahile hiche chun ipi ham dan chu akha lou chu. Katina chu 1st September 2023 a UT with legislature ipeh u chu na. Ipeh u chu, chuta chu pe thei lou ding chu ahile kilahdoh tauvo. Min eiti diu chu. Koima nasei lou chu. Eiho kihouna hi, hiche a chu phat khat na da chu akichai e kati, min ahet thei a. Ana nom u hi a nang le India government chun Parliament a bill apolut uva achai ding hita bou chu. Ahivanga iphalpi lou jeh uva chu tuchan gei a delay abol u chu. Khatna. Chule nina chu India Constitution hi Indian Constitution Father Doctor Ambedkar in ama chairmanship hina noiya Article 3 khon asun u chu. Article 3 in asei chu state, Article ibola sun u ham tile, India hi tuin independent hijongle, nikho khat teng namlhom te hi, namlhom, namchaga ho hi hung genthei diu ahi. Ajeh chu ichai chop lou chop phai tamtah chengkhom ihiuva hin, hung genthei nikho le aclaim thei ding uva chu state aumsa khat asunga jong state um thei ahi. Amin jong kikhel thei ahi. A B C D akoi jing hi chu. State khat hi keh thei lou ding ahi kiti Indian Constitution a umlou hi chu. Hichong chu het thau ngai hi chu. State khat hi, existing state aumsa khat hi keh thei lou ding kiti aumpoi kati India Constitution a. Article 3 in asei chu, state aumsa khat sunga chu achom um thei ding, suhlet thei, suhneo thei, amin jong khel thei, suhmang thei ati hi chu. Hichong chu het thau ngai chu. Hijeh chu Meitei ho hin kidang tah a amaho hi drama them u, jobol them u. Amaho changseh dan, amaho assembly chun apass u na chu. Hijongle India Constitution dungjui a thu hi kitan ding kiti chu. Hiche phat le chun Meitei ho thu chu kila lou chu. State keh thei lou ding kiti chu India Constitution a umlou chu. Chuti ahi jeh a chu, lungneo ding khatcha umlou chu, chua chu. Chule MLA ho kasei banga chu, kahoupi chu phabep hi. Hilanga mo ting kate. Nemchan minister kilah tah jeh chun ithu hi adown lheh jeng tan. Nangho loi be chu MLA kona naki resign u le itam. Huti a nang up kit di chu men kati le. Hichu hijeh chu atiu. Ki resign un mo ti leng government tong kigeu hetna chu dih thei lou chu na. Hijongle na le, se le pha hetna, na neu toh kilhon a chu naki resign diu chu la. Separate administration thu masapen chu nangho neiu lam. Ibola tuna chu kihet mosa ta, namo um um vai le. A minister khat khat chu kakilah hijongleu kati. Amo um vai le. Akithopi, a support u ta chu kati. Pathen lungsetna chu 1st September 2023 nia chu UT with legislature, Pondicherry type of UT kiti ahi. Ajeh chu Pondicherry type of UT akiti lona khu, Pondicherry khun district ni bou nei a. Karnataka jong hoilai lai, mun thum a district khat khat atai nei khom hi chu. Tina chu hiche khu, eina lhenpi u hi, ukil ho kihire ji chu ati ta chu. Constitution expert ho. Alam ho nasei u chu. Tetu khat in nangho gam jong chu, Chassad langa jong nam uvin. Na. Ahilou le Jiribam lang jong nam uvin. Chutabang chu achom chom a jong nam u ahi jeh chun. Pondicherry type of UT akiti lou ahile. Abon a chu mun khat na chu akiti ahile chun. Naga area jong atongkha in. Meitei area tohkha na jong amin. Ti hi chu, cha ja phai. Kiti hi chu chong chu kho a, akisapoi. Inam mite umna sese chu a cover pou ahile. Na Pondicherry type bang chun. Amun amun chu kimatchan hijongle. Igam jouse chu ahithei e, iti a kinom ahi chu. Hichu khat ahi a. Chule tu tha hi, tonga che ho le loi ho phabep ho hin. Miching phabep ho jong akihoupi jiu a. Advisor phatah tah inei thou chu. Amaho loi nasei u chu. Article 244A, Sixth Schedule base, chang u nakilah u ngai nahi. Ahuti lou ahile, nagam mu phat u le chun. Nagam sung thilsoh ho. Leinoi a thilsoh ho hi. Center in kilah gu tale, navang u se ding ahi. Ti ahi a chu chong chu, kipelut tha kit hi chu. Hitia chu, katina chu, Ladakh te khu UT chu. UT ahivang khu legislature umlou. Ahilou le, Sixth Schedule base jong hilou. Ahi a, agen thei u chu, amin a khu UT hi va. Che a chu eiho a hi, khat, a component ajat jat. Ijat na mat hatlut thei jouse chu, khat, ihetlut u. upgrade ibol jing u ahi. Hia chu lungneona ding ima umpon. Ama bou chu Manipur hi BJP state ahin. Centre jong chu BJP ahi jeh uva khu. Ajo hi koma hin BJP partner khat, gam khat chu kihom keh hen lang hile, amaho dia hi ipi ham, BJP thalhomna khat hung hinte ti jeh a chu, lunggel hi tamtah chu anei didol lou hin adih tah chu. Hitabang them chule amaho Hindu le Christian problem jeh a jong chu, amaho khun khat ho khu Hindu jep tah ho angailut jep kit. A BJP hina jong, hitabang ho ahi jeh a khu thil hi che gei jing ahin. Hijongle, iti chan chu atuh jou diu ham kati. Tua jong hi alungdong uva CRP ho, nasatah Naxalite area, gunda ho, ti dei thingnoi mi ho, subei ho loi, cho loi chu kan tol lut ding ti kit u ta chu. Hichu khu ahile PR jong hung um kit in tin. Ijeh kit dong a center jeng a jong chu atua ho sese chu lamkai jing ding la hilou va. Congress ho bang hung vai ho mu hen lang le mi ahetsa Rahul hung a phat cha cha. Hi ho hin BJP te hin Manipur a Bharat Mata that tauve. Ahung tia, Mizoram election a sei chu, Manipur hi khat ahi tapoi, ni ahi tai. Kamau seidoh hita chu. Hitabang jeh a chu, Congress ho bang chu hung vaihom hen lang le, baitan a pet pet na imu diu chu. Phat chu lu nei chu. Gam khat muna dinga chu. Hijongle, hiche man a chu lungneona ding imacha umpoi. Ti hi mipi ho koma kasei nom ahin. Hia chu tu jingkah tah hung chu Doctor Seilin message kathot chu. Aaron le nangni hi spokesperson sesa nakigel lhon hi dihlou hi. Chutabang a nangni hi negotiator kahi ti nahet lhon ding chu me. Kaga ti chu. Table government ipi u chu. Eidopi u ahi jeh a chu. Idei deu. Ingaichat chan u isei diu chu la. Ipi nakichat lhon ham kati a kaga ti lou e. Jesu jing le thai e. Delhi a tou khom kit ahi jeh uva chu. Hia chu nam sunga dinga thil len khat chu baita pahcha lou a chu kimo lou thei lou chu. Hijongle hiche a pan ila khom uva. Lam chom cheh a chu lungneo lou a Pathen phatna ingah uva hile ichan tei diu ahi ti chu kasei nom ahi je. Lungthu declaration chu written a, suttho a assurance ding pe uva ahile, ka join diu ahi ti ahi. CoTU secretary pa in asei chu, lungthu hon apal kei ati jeh a chu, nang jong chun lungthu hon apal kei ati a nagel e. Lungthu hon apal kei poi. Apal kei chu nemcha ahi. Semdinthang in ajinu alasah chu apal kei lhon chu la manin. Hiche jeh a chu KSO hon UPF eipao tho lang le KNO hi nakihoukhom teitei diu ahi. Ahile last a chu Aizawl meeting hung hi ding ta chu. Aizawl a chu kihou ding anti uvin. Ahile hiche lai tah chun hiche Deputy CM thu chu ahung ging in. Ahile ken jong ajing athai a chu Aizawl a che pai diu ta chu ni ni jou ham ahi. Ken jong kasei chu Henlinthang in, Semdinthang in eihoupi in, Nemcha in Deputy CM kilah tahen ati e. Ken jong Henlinthang koma chu la hihen. Ala a iboi diu ahi. Aizawl meeting jong ka cancel ding ahi. Seipeh in kati le. Mi vision kakihou ja kathusei jong ala nom lou chu. Nang thusei chu kati poi, ken kasei pa chu. Nemcha in Deputy CM chu ala ngai ngai le Aizawl meeting chu umlou ding ahi. Hichu seiyin kati. Hia chu Henlinthang in thata thima pao chu kahet phat na KSO meeting call bol pa Jamkhomang chu ka phone a. Mang hitin sei nang hin. Nang le president pa, na president pan Suson koma sei lhon lang, Semdinthang phone hen. Nemchan Deputy CM ala popo ahile Aizawl meeting chu ka cancel ding ahi, kati. Henge ti lhon. Ahile nilhah sagi le kelanga Nemcha ut taking abol kimu ta, TV a. Chuphat na chu Doctor Seilin chu ka phone a, Nemchan ut taking ala ta khu la Deputy CM a. Aizawl meeting cancel kabol te, kati. Achuti ding ma ta chu la ta. Cha cha Hethong Home pa koma kasei Aizawl meeting hi ka cancel te kati. Ahoi jong la jing jing kah hi keiho, KNO cabinet meeting kahiu chu. Kahi diu hinten, kakikhop u. Kakikhop phat na kaloi ho khat in ahin sei chu. Ahenpa jong namo lunghan han jin. Mi Semdinthang toh kihou a. Eiho ikinop to uva, aphatna ding hai a le, iji chu me ibol a ka withdraw sa mo dam ati khu la. Acha, acha. Chuti le phai. Chiuvin. Kati a mi 10 jou langa chu Aizawl a che hi chu. Ahin nei oimo hiuvin. Ka lunghan jong chu dimo kha kisa poi. Angaina hi poi. Chule nangho dinga jong chu sei bai jap ding ahi. Ka lamkai pa lunghang e tiuvin nang pan uvin. Kati a. Aizawl a kihouna diu hi ka sutpi uva ka sol u chu. Ka sutpi ho chu ipi ham tai le, mun khat a gal amai le, iboncha kitho uva. Gal chu suhbang ding u. Ahinla, gal kichai phat le lai mun a chu, eima eima operation area i tha um diu. Koima operation area i kichu lou diu ahi. Ti ho tabang phai ka sut lha a. Ahinla, akhoh pen chu, Nemchan withdraw bol a ibol ham. Number 2, MLA sese ki resign ding. Popular government um popo le. Hiteni ka pe u ahi. Ka thulhah u chu. Ahile, ahilang thu asei u popo ahile chun KSO ten ahipoi tu chung KNO le UPF na kikou khom na na ma. Na kipumkhat diu thu, na kingailut diu thu bou ka ja nom u, ahilang chu sei hih uvin keiho subject ahipoi. Ta tu ti kha jeng u le. Ahilang thu him sei lou ahung kikhen u. Ahung kikhen phat uva mipi hin agel dan ahi. KNO jeng jong hin government i form i phasah khan ham ati hita chu. Kei la ka da lut lut na. Ahile, ahia chu la, i loi, i pai cheng se kihouna hi a chu ima kisei nom lou na. Hijongle hiche hi dinmun u. Hia chu tunia hi, namdang ho i jet ve a ho hen lang government ho le, ei noise u ta chu. Hibanga kigenthei a, athiam mang hi jat kima, numei ho rape kibol a, ei ka pu nan chu. Ahi chu lam lam helou va, tunai ho, popular government i support jeng, ipi bol nam. Tuni hin CM jong Kuki te, ipi jong le, imacha bol doh ding um lou chu. Let pha nom hi chu kati. Chubanga deva la jo phat le, gam imu phat le, ot na ving kati, kei chan ding um jong le. Iti lom lom a hi, hitabanga hi kisa u ham. Jachat nom, hia i gam miu, i chen khom peu, i noise u. Nahe chu la gam te na UNC ho kihou a lhang phong ta, Kuki ho sat khom tau te tia. Tamenglong lang le Chandel lang pon chu ahung da e tiu, kipa umin. Ajeh chu Tamenglong lang le Chandel lang hi midang in ipi abol chan gei jong chu kahe pon jong le kei tumin jong. Nasatah a hi, kingailutna hi kasem a. Chandel lang ho A to Z ana Aimol cho jouse. Kuki nei bou ve, sopi bou ve, ti kisun a kihoupi a. Thingnoi mi group ni umla le pakan hu, Chandel lang ho. Kikoi hi chu, arm wing ni nei u chu. Chule Tamenglong lang ho jong hi, ngailutna nei tah a kihoupi a, hichang vo katha a. Chule, chutabanga chu ajeh chu, amaho hi, Sute, Poite, Mizo hon, Lusei hon, thadan dalva hi Pu Jamchungnung, Khongjang pa hin ana huhdoh u chu. Cha hu, gal ho akap nau jong, gal kap got kitia Khongjang gam a um nalai. Hichu a thusim ngo amahon ana sumil jeh uva hi. 1917, 1919 Anglo-Kuki War a chu. Eimi ho khu khat Natjang te ana tha jeh uva, Pu Tintong lunghang a khu thum atha chai u chu. Chu phat na chu. Tehse ho chun, "Ei, Khongjang teni hu ei boi che vin nang hi vin," ati uva Khongjang pa koma, achapa hita. Pu Ngullen, Ngullen Singson kiti pa koma chu, khu 30 a kona mi ho che uva, Pu Tintong jol dinga chu kasei phat na Pu Ngullen in, Pu Tintong hi ajol a. Hiche khu ho 30 ho jong chu kasun in, Zeliangrong ho kathot na. Chule Zeliangrong ho hi eiho, Manmasi chate, Manasseh chate hi ve ta, amaho pao a jong lekha kana sun a kana hop chu, kana pe a. Chule tu ZUF lamkai pa jong, jani vel a chu kakihou a, hilam a ho tong, Baudi ho tong kakihou. Kakihou a. Ahile amaho hin, ahipoi gangtah in kimuto te, agreement khat kai u te, in tiu chu ni li ni nga che ta hi. Ahile eimi lang ho la kihou le la hethei lou. Ahile Delhi a UPF le KNO seikhom u te ati uva na. Jongle mi athu sochai ta chu la. UNC na kihoupi uva. Jongle akham kham a ina bol ho u chu. Pathen lungset na mo no hethei uva. Hia chu Chandel lang le Tamenglong lang hi da hi chu. Hichan gei ho hin. Hitabanga chu Pathen lungset na hi lampi ho hi, ahi kham kham chu akisem in. Hijongle hitia kithu khom hen lang le iti nop dam. Tu chung MLA ho thip ben, apon chan ki resign ta ta bo. Huti hanang le, i value sa sana sang hi chu la. Vannoi nei he ta va. Tunung sanga, ipi ham, apu apa in, go, an pi dan dan uva gel vang hi abol hi lu. Eihon i thil thum u, duty with legislature chu. I thum jing, i sei jing u ahin. Government jong in kou jing u ahin. Tua jong Delhi tunia, tuni tai Delhi a jun u chu. Hung kihou diu ahin. Ta chu, government in jong, nangho na khuti ta ve ta chu. Kihouna chunga tao te ti jong asei lou ahin na. Imachal jing u. Kihouna chu abong le asan ko, abong le anep ko um nan tin na. Jong le ache jom jing chu kipa um ahin. Hia chu nam miten jong, ipi ham WhatsApp la, ahilou le koi koi, ipi pi kabol e ti ho loi khun, i kichai ta ve. Na ipi bol jong le, kinga doh tao te ti loi jong, aja aja. Koi ngan se jong hilou, lhu nei ho jong hilou, amin i doh jong le sei thei lou. Amin het kham mi jong hilou kati na. Ahi chu khun chingthei ten, Kuki ten hiche che bol lou vai le, i kichai diu ahi tai, ti loi. Hitabang, thusoh ho vang khu bol da le van pha hi. Hiche hi jeh a khu, eiho le eiho, i kigel khel uva. Kati banga jong government koma 1st September 2023 a, UT with legislature, Pondicherry type of UT, 40 member house kithum chu. Cha chu Chief Minister um intin, Cabinet som beh um intin, adang chu MLA hintin. Hita chu kivaipo diu chu la. Tua MLA khat um nana khu MLA thum thum um intin. 40 hi jeng chu. Hita chu kivaipo diu ya. Lungneo nei jong imacha um lou. Ahile, hiche chu, huna mai ga banga ga lo jeng hilou chu la. Phat ala di chu. Chule MLA hon, public na kihou va, resign kibol jong le vang, uncontest a ka kaisah diu ahi ti chu, koi di ta chu resolution ala din na ngai. Jong le kei ka mai la. Asei ding abol ding chu keiho ka hiu chu. Aki resign jou phat le chun mipi koma asei ding chu kima chu la. Ibola chu va chu resolution la kho kho chu ahile, akichem toh kilou ta chu. Athah pan ding man uva chu, ki resign nom dan uva hung kilang di chu. Chu jong chu angai nei lou chu. Ki resign jeng di chu la, tua jong ipi bol ki resign u hen. Nam angailut mong mong uva le kati. Gei nai poi ti ham e. Gei lou, gei lou. Ama ta chum ding, chule public jong lungneo lou ding. Kasei banga chu Pakai Pathen i tahsan uva. Van Pathen in min, kape diu, nangho thum chu neocha de kin len ta kape diu, gam tep kape diu, tina la hi chu. Hia chu, ami jouse chu GMFDI a hung jeng thei hi ana. Hi jong online a mun tina mi USA lang hoi lang lang Canada gam tina vet thei chu la. Chu ho jong chu Pakai Pathen in phatthei boh thotho e kati. Chuti a hia chu Pakai i bel diu angai e, ti hi. Nangho thum sanga len jo kape diu ahi, ti pa thusei hi i ngai uva le. Gam i mu diu chu, gangtah i mu diu chu, hiche i lungneo lou diu ahi. Ahinla tahsan lou tamtah. A eng siam, a sei siam tamtah ho jal a hi Pakai Pathen jong alumnatna tamtah um ji chu. Hiche jeh a chu, i tahsan lou, a hetthem lou, um thim bibe ding, seiset lou ding. Pathen lhagao thu chu la. Chapa taitom kingaidam ding, Lhagao Theng taitom vang kingaidam lou ding kiti chu. Hiche jeh a chu. Online a i pan ding, akhuti lou a jong le, ima sei lou a thip dai um ding. Atahsan san in Pakai Pathen in amaho ngailutna jal a chu asei chu la, Israel te jong chu mi khat le ni tahsan vanga kape ahi ti chu. Nangho kachate mi ijat taona vanga ibola kape dan ham eiti uva ahi. Jong la tahsan lou phei ho lou hi, an tahsan theina diuva hi. Amun amun a hi. Ipi a gal ho um nalai chu. Ajeh chu, theng pan a sei chu. Nangho mi lungtah te nahiuvin. Hijeh chun gal a kakou ahi ti chu. Gal kabolna hi nakisih uva, nalung adon uva, nahin bel uva. Huhhing nahi diu. Van gam a dinga joh khu iha gelpiu chu. Leiset a chu ima hipoi. Hiche leiset a houna toh bei uva ding ahi, bei pan ahitai. Van a joh nagou kikhol uve tiu ahi. Hijeh chun mite hi Pakai Pathen i lhagao hinkho hi angailut behseh nana. Hijeh chun Pakai Pathen i bel uva le hahsa lou beh a imu diu chu. Pakai Pathen in eilungset uva, mun phalai lai a ichensah uva, cha hin choi u. Mun phalai lai ichensah uva, igam u hi mun jouse a hi gam ong a chu. Ajo a kasei banga jo a kei khat khat nam miten apeh ding kati banga chu. Meitei ho jong, Naga ho jong, ho ve tong u. Sot lai, Ipu ipa teu gal masang lai peh a, gam a kihou u chu, akichai ta. Anei be di, amu be di umlou. Hitabang khu hi. Eiho a hi, ti bang a chu. Gam ong, hoi jong hoi thei. Vetong u Nagaland kiti, a Naga gam a kiti vang a khu chu, Gaspani phaicham Molvom a te, Khaibung, Bungsang til a phai le ho khu. Peren District a jong, atobang a chu, Burma lang a jong i gam u anop dan dan. Ahile tua Chahsat lang, Molvailup IC kiti khulang lang jong, chule hikum tulai boina lang a jong Litan area lang hen nang hoilai nang le. I gam u len thei chu. Ajeh chu khat na hi China im lai uva hi gunpowder na meilou su ji hi in het u ahi ti chu. Pa Hentong hung lai chu hung sei ta chu. I leiset noi uva hin Pathen in gou kinang tah tah eikoipi uvin. Hiche hi vannoi a nan het phat le hung kichoh diu. Au ai ho diu ahi. Ati India le Manipur government in ahetdoh phat na, i lei noi uva China ho toh kihop ding kati pa, platinum hi, adih dia kiladoh a, eiho tha jeng ding. Egypt and Israel te chu asoh diu va bou dei chu, tha ding tilou chu. Tuchung Meitei ten tha chai ding tiu chu. A Naga ho jong chu bol dan chu tha chai ding tiu. I bol nam tai le. A Naga ho in hiche mineral ho ahet lou pi chu. Agam a gam a hi eiho tha chai a gam pheng alen lou ding ti hi a. Meitei ho ahile tua hiche platinum ahilou le uranium gei am kiti chu. Atomic bomb semna lou jong khu. Rare earth kiti pa khu. Hia chu hiti ho jouse hi akichan theina dinga chu ST quota del u. ST quota chu amu uva ahile thinglhang gam a cho thei diu. Hita chu. Crore ni ni crore thum thum in cho ding tia nang le jan khat kah cho chai diu chu. Ahile, a Tangkhul ho toh thakhat na amaho ST demand chu oppose bol a tarik 3 na ikijon u le, Naga ho toh. Ahile, khanhol hon kigingsa, maihol ho attack ibol a, Naga hon kikang se jeng u. Tuna thakhat na hung pang khom, na an toh go diu. Hichu hoi ve na ahile, eiho i gam u hi, len jong len a, Tangkhul hon hilanga kho deichat. Meitei hon chochai a sunga gou ho hi kilah ding ti. Ahile, Imphal a hung het chu la, Old Lambulane ho, New Lambulane, Uchik Khongsai veng hoilai lai ti uva ma in hopi, thupi tah tah inei gam u ta chu. A Meitei te noi a kim ja, vaichavit ben um hen nang le koi jong hole ti diu ham. Ami eiho in jong thupi tah tah, police lang ti le Pautin Mang ho, a Christopher ho, a Bana ho jong dem se. I vet vet uva le, imo ducha jing u, imo ocha jing u chu. Hiche dan dihlou lam tah a, tha chimit ding kiti jeng a gal ibol u hintin. I het u jeh a, hia chu tampi chu umna jong le, hi ho loi chu themkhat het thei a um ana. Tangkhul lang hon gam aduchan u, Meitei lang ho jong in, leinoi a thil ho aduchan u, ahile tha chai ding ahi ti jeng u hi. Hia chu tarik 3, jan a kon ahung kipan uva, phai a, police uniform a ho kiveng ho del lut na hung chu, with uniform na, sunchang noi a del lut kimu chu la. Ata chu car wash dunga numei ho, rape abol uva, tha uva, ahilou le ni jong parade abol uva, naked na, ahilou i tha i man u tamtah, amelset phat na chu, amaho in hita asei u chu. Amaho thil natoh amelset selna dinga chu Kuki ho hi narco terrorist ahiuve, foreigner ahiuve, henten menten, min dihlou lou a, eikou nau chu, amaho chonsetna chu selna dinga chu asei u chu. Ahile, hitabang tah chu eiho i vet dan a, eiho ja, cha khu mi tamtah hon narco terrorist, henten menten, eiho hina jong hi, eiho jong kiha bol u te henge aphai. Hijongle apatna jong amaho bou chu. Triangle a khu, Golden Triangle kiti a khu, Wah lamkai pa Hunsai kiti pa hin. Thingnoi mi jong a form a drugs hi kum sot tah ana bol ta chu. Hiche bol khu Thailand langa jong asol. Hijongle Thai government khun jail a koi tha thei thei jong athau. Nasatah strict tah bol phat na Burma langa hitai lu ngai bou chu. Burma langa hung in Burma a Meitei thingnoi ho sese Burma ma khu la na. Hichu hin ahin pouva Biren apeh u ahi ti chu. Biren koma hi tui long banga hung jeng. Ahile SP ki resign nu Brinda na sei chu la. Inspector ham khat, OC ham khat koma chu lou hung luna mat ding, phatecha investigate bol ding katil, aki transfer pai pai jeng je ti chu. Ipi ahi taram ta ka vet vet na kai le last a, police ho, ti ho la an ma na chu an het doh chu. BJP lamkai ho kisan in, ahung in, akiman ho loi chu, mi lha pen hung ti ti chu. Cha chu kan het het ti chu. Biren kichep nai bou chu. Ahivanga chu, Meitei gal a um phat na chu, Moreh a kona mo kipe to thei talou. A line u chu cut off. A line u chu tan ahi ta chu. Atan phat na chu, ama kum chu narco terrorist pa chu, ama min che ho ipi u bou chu. Australian drug lord pa toh, lim a kila na ho Delhi dunga connection ho, an so ke bou chu. Hiche chu hin tin, hiche a chu, i vet na ahile. Ahi cha ni na lampi hung tan kit ta. Ahilou le nasatah police ho meipum chu a 6000 lang police ho armor a kona kiladoh a kipe to ahi. Meichang lakh 6 lang hitabang a chu eiho kap ding, eiho thana dinga kigong jouse chu ve le hen. Hiche kiladoh ho masanga jong chu UNLF ho, PREPAK ho, PLA dang dang 11 lang mu chu. Chu ho meithal le meichang jong chu eiho mite tha chaina thei chu. Ahivanga chu asei banga chu Pakai Pathen in Michael le vantil ho ihuhsah jiu va chu imacha bol thei lou chu. Amaho athempu hon jong asei u ta chu. E, Kuki ho Pathen hat behseh ati lou chu. Hitabang ahi jeh chu tang, itu tang jiu hin tin, Pakai Pathen itu tang piu hin tin. Hia chu i vet na ahile, hiche ho hi min nasatah a eiho i vet thim nau hi, i gam ho, ahilou le i nei ho, i ijakai ho hi, abona hi, iti gel uva, i chan gei a i vet set uvam ti chu, thil tamtah ana um ahi. Henge, Aizawl a jong chu hung kihou khom uva gol lang ho chu. Chule hitia chu, gam hi kihom uva. Hilam gamkai hi Samsao pa khu lamkai ama hi kakoi uva. Kangpokpi lang chu nahet chu la na, Jangboi a. Tengnoupal lang khu KNA khat kakoi uva. Chandel khu Lhun khu sonin koi akikoi dam ama kipe hi a. Hitabanga chu Unified Command ti a bang chu kikoi chu. Hia chu amahon, tu chungnung bang jeng a hung chu, khat ho seh seh hi hi a. Abona kithukhom theina diuva chu, gollhang ho chu, kiminpha, kikoi soh kei vang chu ahin. Chule, adeh deh a chu, Pakai Pathen i tahsan diu, Pakai Pathen in, amasa jong Meitei gal a ihu hi a. Abang a kisei ahile, gal um tapoi natin tun, Naga gal um kit e tin. Meitei gal dinga chu ana sei hi a ti ta chu. Naga gal jong hinge Pakai Pathen hung phat kitao intin na ama koma kithum intin. Ipi chu ana akham kham a chu hitabang a chu kikoi a. Chule sona ngaina chu hoilang hoilang hijongle amu hen nang alo hijongle chun um a chu hijongle eiho a aum e kiti vang a chu mi a toh kitekah thei lou chu mi ho ana ho a ho hintin. Hia chu i Pau Pathen mama i bel lou va le eiho changseh a kisutna vang chu aumpoi. Hijongle akham kham chun bol thei chan chu bol thei dingin ipi a kihoutupna vang chu aum tai ti chu kasei nom e. KPA kibol lona chu kinahna in kikhenna nei gen u te. Kuki party chu nei u tivin center a jong keiho UT chu nei pe lou ahile nangho party ka join lou diu ahi, Congress ho joh ka join diu ahi ti thei khat chu dinmun khat nei thei ding chun kigong u te kati ahi. Chule nina chu thingnoi mi ho hi election a akikum e kiti jong hi adihna sangin adih louna joh kamu in. MLA ding ding ho hin thingnoi ho ahol u chu kei nei son in paisa hijat kape ding ti tabang na. Hia chu thudih jong pot ne. Henge hiche a chu ipi ham MLA athanop jeh a chu ama insung mi khat chu thingnoi mi akisem na. Thingnoi mi akisem chu ama MLA support dinga khu meipum hijat na chopi ing katin kei nei support uvin ti tabang na. Ajat jat um ahi chu. Hijeh a chu thingnoi mi hon paisa amo thum thei lou pi chu. Paisa chu jang pana nang MLA na son katin sum ijat nei peu koima nati kha ding jong chu kaging chapoi. MLA ho joh khu chu alop chom ho khu. Ahi chu na lama khu thingnoi mi hon namo vet dau ja nai. Hichu hi behseh lou chu. Hichu ti ahi jeh a chu i kibouna lou diu kati a. KPA guhthim a chu kana khohsah ahi chu ati ta chu. Chutabang a chu ading nom nom mipi support dei dei chu KPA ding uvin te no. Mipi support dei lou lou chu adei, adin nong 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 hung ding ta ve tau. Hichu vet diu chu. MLA hung kaidoh hin, Saitu MLA pa, sopi ho hulet na. In. Ai poi lamkai len iti ve to ama hon. MLA ho hi, keiho le keiho le kakikou khom thei hih uvin, nang nin kou khom tang vote. Cha chu chai kakou uva. Abona hung uva. Nemcha le Kimneo vang hung pon, adang ho chu na, hung uvin. Hichena chu kasei chu. Gangtah Lamka a kona Kangpokpi kai lamlen nasem diu ahi. Khat. Anina town sung pelna ding ahi, town jet le vei a khu lamlen nasem diu. Chule athumna chu chulai tui dam a kona khu tui neh ding hi mipi a ding ahi, nabol diu ahi, kati chu. Ahile amaho hin phat ni um um ding. Dan a gel jeh uva chu bol man lou na. Ahi chu Letjamang jong phe thao ijat ham khat apeh a ithu thu uva lai u. Ho khu le jong phe abol na chu. Ahi a chomkhat jou a amani jong hung thase kin hon ti de iti dam. Atahu, atamjo hu gollhang hon na. Hemlal jong hon phachompi ana bol lai ahi. Min atu loi, phaili atu loi, koi koi toh kina min agaosa. Tu chunga bon chu kipa thu hung sei pon hung selpi loi um uva. Ka nuijat e. Hinge, ahi tabang a chu a German ho, ahilou le khulanga Tiger ho, adang dang ho hin. Amaho thakang tah a lamlen asem u chu khat. Ani chetna chu tu jenga jong chu asem chai vanga chu amo dalha kiche che hilou chu na. Agollhang hon lai ho ngah kin chu. Hiche jeh a chu gamtin mun jouse a tax don sanga chu avah le ho koma chu tax alah u chu. Tamjep na ve ta. Ken jong kahetna chu. Khatvei jong chu kasei a na hinge sulom phat nai tai ti jong chu KZC pa chun ahin pudoh a, Semdinthang kape ta hilanga, gollhang hon chu kahoupi na chu. Ol ol in hung kim na ve ta. Hihen nang jong le, kasei phat nga chu, alai jong alai u, ta khu a guard, na amahon a guard lou ahile, kichat um chu la na. Hichan gei a pan ala jeh uva chu gollhang ho khun. Ipi a, amaho kimanchah na ding ati dan a khu. Acham tah a kilah u hi a, ati ta chu. Kisei khom kha behseh hi a. Hijongle tuna nangnin jong nan seidoh le amaho koma jong ana kisei in tin na ol ol lai ti suhlom dam ti. Sei khom u te. Hinge tamjep isah u chu akija jing in na. Hijongle sei khom na kitup chu um hih in. Hinge ken jong ana pudoh katin na ilo them chu. Sei nau te ti chu kasei nom e. Hinge Chahsat lam ho, Molvailup khu lam ho jong chu. Akipuna mama in KNA te wing number 2 ana kinei ahin. Ahile last lam chun KTU ahung umdoh in. A KTU chu IM ho noiya um ahi jeh chun. Ajo jo na chun. Alhangmi ho jong chun. A KNA sangin KTU chun ingah u hen. Ti ana sei kit uvin. KTU joh chu an hung lungmonpi dan uva um phat na chu. Thil chu hung che le le a. Ajo jo na chu. KNA ho chun an dalha u ahi. Ahile tu chunga boina um phat chun ken jong KNA B advisor pa le president pa jah chu. Hitabang um tai, hilama kona keihon Chahsat lang kan del thei lou diu ahi. Ajeh chu Litan lang aboi ahi ta jeh chun. Litan lah hin da, hin pala, Tangkhul khu len tah tah hin hopa, Chahsat chu koimacha kilhung thei lou ding ahi. Hijeh chun nahon nan vetsuh angai e kati le. Press release khat jong chu PR khat jong ahin bol uvin. Achutoh kilhon chun VV ho chu, phabep jong chu asol uvin. Khohtah a thil amai le chun, amaho chun del thei dinga chu kihoulim jing ahi. Hichu chu ahin. Ahinla amaho jong hi lungneo jep ti ding ham. Akhu hi adalha jeng jong uvin, amo akisa lheh in. Ajeh chu eiho gam hi hiche area toh khun Burma langa Phailin lang, khulang kimat soh kei hi chu. Khulang khu adalha thengse loi le chun Burma lang khu boi thei nalai ahi. Hijongle pao mo lou chun Burma langa KNA B ho atam thim tauvin. Hiche tulai hi Teijang khu aboipi u ahi. Teijang lah khu sungim thei van nang le khun chung langa hung kitou tol vai le agamkai khu kimat na bou chu. Tu majep ma jong chu khulang boi kiti phat na chu VV ho chu phabep 150 tai jan tia che tou ahin. Ale khat ho che tou phat na chu aja phat uva chu Eimi hong ti Thangkong jep. Achasat, Kamjong nupi ho loi chun meisel adan u ti ho chu imu uvin. Ata chu aja ja na mai. I golhang hon, khat kasei nom vang chu. Mun chom chom a che phat u le, thal toh le mu hi kilah da leu pha hi. Na che uva jongle kipa um in, kipa um ta chu ahi, na natoh ho hi. Ahivang thal toh na le mu kilah da leu chun. Adeh deh a li ta na jong chu, tua MP pa khu eiho lama hapan a pang hi chu tang khu lai vang a. Sepai ho lah chun noptah a lhat nau, a gari toh a lim kila ho, eiho cha mu chu khat MP pa kap nom leu ahi, hiti bou behseh ahi vin ati. Golhang hon, kitaina dan a gel jiu tam. Gal jot ni le chun na kilah thotho diu ahi. Tu kah lah vang hin mi lah hin, lim hi kiha lah da le hen ti hi ka advice nom ahi je, ka kipah e. Kipa um e, nam mite hon ahetthem lou jeh a, ka lim ahilou le ka thusei ho, ahilou le, hinge ka thusei ho jong, alhinga hilou a, clip. Ache tan le le a clip chom chom a. Hiche a khu GMFDI a thu kasei kit talou de kata, lha li lha nga tabang thu kasei talou chu. Hichu. Ahinla, Pakai Pathen in, thengtah a sei chu. Gal a kakou nahiuvin, na nam mite jouse kin kahuhhing nom ahi. Chuti ahi jeh chu, na khahdoh tokah uva hiche gal hi, kalahdoh lou ding ahi ti chu. Hijeh chun, asei chu, Meitei gal vang chu, katuh tan piu ahitai. Naga gal hung um ding ti hung mai chu. Ale, majema, vantil theng hung a chu, Naga gal ti hi tua kicha hitam kati. Hoiya hitam. Achom jong nahin do be ding hung um thei nalai ahi. Ajeh chu atahsan nalhom uvin. Pakai Pathen in nangailu uvin, nahuhhing nom u ahi jeh chu. Nanghon jong, nahet chet tokah uva Pakai Pathen in hiche gal amsah ding. Tua sanga nahung genthei nalai diu, hijongle hiche chu, engbol nailou a Pakai Pathen nakou nau ahi, ati. Hiche chu van Pathen thupi ahi. Hijeh chun nam mite ho hin, Pakai Pathen in gam eipeh diu jong, ileng chansah diu kisan, asei cha hita chu. Hijongle hiche ilhun kah uva hi, phat chomkhat vang hi, atahsan lou sese hi, atahsan lou sese hin, ahin tahsan theina dinga, suhgentheina phat vang um dinga aseidoh hita chu. Hichu ipel thei lou diu. Hijongle Pakai Pathen ibel uva, ium nauva. Hikom mong mong GMFDI mong mong hung hijongle YouTube dunga phatecha ingai uva, Pakai Pathen anga iki surrender uva, ikipehlut uva, mitlhi puma Pakai koma ngaidam ithum uva le Pakai in ijakai hi, eiho da akoisa ta chu. Hijeh chun lungneo pou te, nam mite ho, ibola kei kahung doh lou a, mun tina kache lou ham. Pakai Pathen in, kamipa ding don kadoh den ahi, ta nikhat chu eidoh chu. Nagal mite a kona, najam lou ding kati lou ham. Inchi khat jong kanung chonsah lou ding kati ham. Najam kha, kajam kha poi he pa ta la kisan kabol chu la. Kan thot hon thei chu. Nagal mite anga, nasepai 100 lah adang nungsolna 10 sese pansah jongle chun. Ima ti ponte. Ajeh chu nang sepai sang kei sepai atam joi. Eiti jeng ahi. Chuti ahi, tuni nikho hi, nam mite hon Pakai Pathen ibel uva, nagam u sutheng lang nahung kisutheng uvin. Vannoi mite hetna katun diu ahi ti jeng ahi. Chutobang lom lom a Pakai Pathen ngailutna hi, nam miten hesoh kei leu hen. Anop ding dan chu, ikipah uva ilam lam diu ahi. Hijeh chun tuni nikho nam mite hi chomkhat vang genthei thoh diu ahi, atahsan lou lai itam jeh uvin. Ahinla hiche jou phat le chu igalkai thotho diu. Pathen lungsetna, Pakai Pathen in ana seisa hi. Pakai Pathen vaihopna ichan ding u. Hiche leiset a hung phat chomkhat beh jongle noptah a Pakai Pathen vaihopna ichan diu ahi ti hi kasei nom in. Nam mite jouse lungneo in Pakai Pathen thangvah jing u hite ti hi kasei nom e. Pakai in phatthei boh pi tauhen.